lar-euq mae lawr. Aqdui ha nar jeq nan nae nuir mawf-a le lawr. Ma le lawr, 12 lav lafkhoer mr ghaq ma. Saqlaq lawr heulof jacawq-eu ghae ma nae lawr, iqnymr jacawq luf ma heu 12 lav lafkhoer mrluiv ma laer lawr. Hawq maqbi maeq-eu gharduq, khoermirnae yamaeq-awr maqmaeq nar aqdui ha khawf jav nga-ar ma deuq lawr de. Nar khoermirnae sharmawf-eu tiqjeq nar heugar larkeuv taq-euq aqsur aqnyir yawqghaq navluf-anr mae lawr de. Danrdzanr arzamq lafkhoer maqaer, guiqlanq shar-eu arzamq lafkhoer maqaer, yawqghaq navluf yawtsov tsov laer-euq tsov ngaer ni jawr nae, Miqyaer-anr zeu baw laqtaq-anr nae, mar nae, zanr bae zeu baw laqtaq-anr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer-eu zanr heu zanr bae kawv lar. Lawr, aqdui khoermirnae aqdui ha iqnymr nar lawr de, danqbae gar zanr zanr-eu, larghov pan gar maqle-anr minav-aer yawqghaq nar tsaqkaq mawf-eu jeq nar lawr, aqdui ha danqbae ghaqduq guiqlanq shar-euq ngeur nar dawqtsar tiqbymr tsar-awr nae, aqzanr dzanr ghaq-anr arzaq bifnaeq ma laer kurtsawq ma de lawr. Khoermirnae-eu yawqghaq navluf-anr maeqshi paw nuir nuir byanlar jir-awq laer kurtsawq mawf mir-a de lawr. Lawr khoermirnae aqdui ha maeqhu paw tiqjeq sar tiqjeq mr davlef-eu gharduq lawr, yawzeu baw laqtaq-anr nae saqlaq ciq-eu-anr bae arzaq bif-awr nae, danqbae ghaqduq guiqlanq tiqpov bishar naeq ma lawr de. Iqnan-anr kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer-anr zeu baw-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-anr yawshaef khanqshaer lawrnaeq-eu jeq dovlar nyani laer kurtsawq-eu jeq pyeuf ma lawr de. Lawr nymr, เนี่ย ขอมาอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็ได้ สาระก็ได้ Lawr, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq tiqpov sharnaeq laf lawr. Tiqpov shar kar-euq lawr. Mqbae mirbae Miqyaer pyeuf-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq zanq-awr nae jaceuq ma de. Iqnan mr-eu laer ghae-eu lafdawq-anr nae ngaeq-eu tmr-eu mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yeqsur nae-awr nae, mrpaq sharpaq ghae jeq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf nawq-euq dawrbi pyeuf lawq. Ngamaf mrluf sharluf laer ghae-eu ghanrcae kaq-anr nae, lavtsoeq-eu Yawsanr tiqjeq maqya jawrni, Naqzaqlaer kur-eu Yeqsur tsawrmyanr nae taedzae naeq-awr nae, mrdav shardav-eu jeq ardanq bae-awr ghanrcae arsaq saq nae keuvni-euq yawmuiq-aer mrmuiq nya-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-awr nae yawqghaq navluf-anr nawr sheuqghae nae mirnae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawr, Miqyaer guiqlanq keuvluf-ur. Aqdui ha tiqkawv lof tsawqtu kar-eu, tsawrdawq naqba ngaq tiqkawv lof tsar ma lawr de. Guiqlanq dawqtawv bif-eu laer lawr. Yawqghaq navluf tiqkawv lof tsawqtu kar-eu lawr de, yawzeu baw lafkhoer guiqlanq dawqtawv car-awq. Guiqlanq dawqtawv bifnaeq yawsanr jaceuq nyani maeqnaeq laf. Nawr gaq-eu jeq maqtsaev ir-a. Nawr ghaqkhaer deuq caer nya lor. Mr davlef ma lawr de. Khoermirnae, iqnymr muiq-eu arzamq lafkhoer nar lawr, aqdui ha-anr bae zanr dzanrnaeq laf-eu ghaq lawr de. Taq-ir mirkhanq Aqkaq Kalizaq 22 armaf lafkhoer nae aqyuif ghaq lawr, saqlaq lawr arjawr saerpar guf-anr bae arzamq bif-awr nae, gar nymr-eu nymr Miqyaer-anr anaeq-eu ghaqduq zanr dzanr-eu artiv lafkhoer bi anr bi le-anr ma lawr. Khoermirnae yawzeu baw-awr nae aqdui ha tsoqngaer ni jawr nae zanr hmq-anr tiqkawv lof khawf le kar-eu lawr. Iqnymr nar saqlaq lawr-anr bae aryamq bifnaeq ma lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aqduimaf iqnan aryamq zawr par-aer muiq lafkhoer, bawrlor paeqzaq Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq za-euq mirnae aerlawq. Aqdui Kalizaq nar nymr shuif tsov maqaer, aqcawq nae zeur, tsovtaq gar zeur geuf-awr nae lavsav muiq-awr nae dav anr ler maqaer, dawqtawvluf Miqyaer nae pyurshuir myawqganq guiqlanq yawdzanr biza-awr nae hageuf nya-euq mirnae, maqjawr anr minav-aer Miqyaer-anr anaeq-awr nae jawr-eu tsaq mae laer Miqyaer dawq aqduimaf-anr aernaeq laf mae. Uqshoe ngaqshaq tsirkhanq dawq-eu teu aqjeq mir lavdawq nga laer aernar, dawqtsuif nga laer nar, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu Miqyaer heugar jawrluf-eu mae laer aermawf-eu dawqkawq mae lawr. Nymrsanr paeqzaq arlawr yawqghaq navluf nuima keuv lafkhoer hawr-eu yawshuif yawdawr lafkhoer Ngar narhaq-eu gar aerkhof naeqlaf-a lawr. Mirtsaq paw aerkhawf ngar jawr paw laer gar yawf-aer nae laer. Miqyaer dawq lof-aer narhaq kar-eu lawq. Miqyaer-aq, nawq-anr ghaq zaqsiq tsawrganr bif-eu uqtaf, jawrduq jawrzar bif-euq mae. Ya zmq-eu myawqganq deuq khawf bif-awr, dzaq-eu dawr-eu jeq khawf bif-eu uqtaf, nawr yawqnan navluf daefsar nyani guiqlanq bif-eu ghaq mae laer nawr jan ma lor. Jan ma. Nymr heu nymr hawr-euq, heu nymr lafkhoer kharjav-eu jeq, tsawrhaq yawqghaq navluf hawr-euq jawrduq heu tsanr maqaer, Miqyaer-euq myawqganq bipyeuf-eu gharduq anaeq-eu nawr nuikhanr shir-awr nuima tsaq ma lor. Nuikhanr shir ma. Miqyaer-anr anaeq-eu nymr hawr-euq yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr shawr-aer, Miqyaer-euq khanqsaer zani maqaer, zmqni maqaer, nawr sarjax dzaq ma lor. Dzaq ma. Nymq-mr nawq-euq ghawrmawr hawr-euq yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq dzeur-euq mae laer aer-eu-aq, nymq-mr nae nar, Miqyaer nawq-euq daefzir-euq yawsanr hawr-euq nawq-euq zawqjir-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawq-euq nymr irnaq larnaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr guiqlanq zani nawr mr ma lor. Mr ma. Aqyawf paeq-aq dawqma sarjax dzaq dzeur-euq mae aerlawq. Tawvma-aer nymr nymrsanr paeqzaq-euq gharduq maqaer, myawq yawqjeq navluf gharduq maqaer, jawrduq heu tsanr gharduq maqaer, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq guiqlanq shar kar-eu lawq. Guiqlanq tiqpov shar ma de. Baoq heu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq-euq aqyuif aqnyir, ngaq-euq bawgawq, ngaq-euq tsuifyaer, ngaq-euq zaqoer, ngaq-euq aqghoe, aqmanr durma, haeq heu zawqjir lafkhoer, Aqda Miqyaer nawqnae guiqlanq yawdzanr bif-eu, aqyawf paeq-eu zawqjir oekeuv-euq mirnae, guiqlanq zawr ma-aer huiqgar zamawr-euq ma. Iqnan aqgeu jeq yawbui builuf nga laer aernar, aqyawf paeqzaq mirtsaq-euq siq khoertav jawr ngae, uqjeq uqyaer awqnaq-eu gharduq, ghaqdoer doer ngae ghaqnav duq pyeuf-eu nymr shuif tiq nymr tsovdov-awr nae, maqjawr anr minav-aer nawq-anr anaeq-eu laer ghae yawbui builuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, aqyawf paeq-aq zajawr anrler ngae jawr, nymr heu nymr lafkhoer zajawr-eu yawqghaq navluf, irdov larjov irnaq larnaq can ngae maqaer, zajawr zadzaq ngae maqaer, tiqjeq-iq khawf larkar maqza ni, haiq mr-eu yawsanr maqza suqsaq ni, nymr-eu nymr jawr ngae sarlaevni jawrnya-eu gharduq Aqda Miqyaer nawr zawq-eu aqda, zawq-eu aqma, zaqmiq zaqyo oeqpaq oeqma yawqghaq navluf-anr jawrsar dovdov-aer, boeq pyaq maqbaw ni, yawmuiq jawrsar dov lafkhoer ghaq baw zir baw-aer jawrnya ni gharduq, zawqjir heu zawq-eu lafkhoer-euq yawqghaq navluf-anr nawr dawq ngaeqghae naeq-awr nae sheuqghae naeq lawr laer shar-eu ma. Khoernav maqtser aqyawf paeq-aq, nymr-eu nymr lafkhoer zajawr ngae jawr, zamr dzaq zakhawf dawr-eu jeqgaq jeqka zamr-eu siqyaer ni yaeq saeq-eu, aqgeu jeq zamr dzaq zakhawf dawr-eu maqkaq, guiqlanq yawdzanr tsoq ni, 30 bymr 60 bymr tiq-anr bymr byanni, zawqjir heu lafkhoer nawr guiqlanq yawdzanr bikeuv lawq. Zirbaw zirza-aer jawrnya ni gharduq, nymr heu nymr lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr nawr sheuqghae naeq lawr. Aqyawf paeq nae zatsov-eu myawqganq myawqlur zmq-anr nae zatsov-eu maqaer, pyurshuir myawqganq jir-anr nae zatsov-eu maqaer, mirtsaq saqjaev zmq-anr nae zatsov-eu maqaer, shmr zatsov-eu maqaer, yawqjeq navluf nymr-eu nymr tsov ghaq-eu gar, maqmuiq-eu muir-eu yawsanr tiqjeq maqza caw dzaq lar ni, tiqjeq maqza guq dzaq lar ni, aqyawf-euq zawq heu zawq lafkhoer, nawr muiq-eu shawr-eu nymrsanr aqda dama pyeufle-awr, nymrsanr sanrma ghaq pyeuf-awr nae, aqyawf paeq-a zawqjir nawr uvlanr naeq lawr. Ngamaf aqyawf paeqzaq anaeq-awr nae bijawr anrler ngaejawr, nawr aqmyanluf nawqnae hawlanr taq-euq lafkhoer, nawqnae tsanrlanr taq-euq bawkhanr lafkhoer lmrboq ni, zawqjir heu lafkhoer bijawr-eu gharduq nawq-anr saqgaq ma. Teumirnae aqyawf paeq nae nymrshuif tsovdov-awr nae iqnan nae nar, nawq-anr anaeq-awr jawr anrler laer ghae nymrshuif heu shuq, nymrshuif heu nymr, Aqda Miqyaer lafkhoer anaeq-eu ma. Zajawr-eu yawsanr paeq aqkeuvni, yawmuiq jawrsar dov-awr jawrnya ni gharduq nawr dawq ngaeqghae naeq lawr laer, anaeq-aer gharduq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nymr ha nymr anaeq-eu zanr janr-eu ghaq, Aqda, Zaqmar, Muiq-eu shawr-eu Saflar Yawshawr Miqyaer uqmov nae nymrshuif larghov pan gharduq arcav taeqtsaev laer ghae ma. Nymr nymr jawr-anr ler-awr nae lavjawr-eu yawsanr taqzaq zaqmiq aqyawf yawqghaq navluf Miqyaer nae hawlanr-euq lafkhoer yawmuiq yawsar dov-aer jawr nyani gharduq, nymr Aqda Miqyaer-euq Zaqmar, Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae nymr pan-eu ma. Lafkawv taev kar-eu. Guiqlanq nar khoer gar shar ma de. Aqkar dov pan-anr nae le-anr nae khoer bafdov lef nar gar shar ma lawr, lafkhoer maqpar le-anr ma de. Lawr lafnyir zmq-anr nae guiqlanq shar ma laer aer-eu jeq pyeuf ma yawqghaq nar. Lafkhoer, lafkhoer. ก็ประมาณนี้เนาะ ครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องยกออกไป ใช่ ใช่ นี่จะยกออกไป โอเค รบกวน aergar tov hmq lafnyir bafdov sir tiqpov lawr de, lafnyir zmq-ir ma jawr ba lawr. Nar ngar khawf ghae tiqgawq nyiq gawq laer sheuqdov-a.